zonse yafikanso paka mija ya Sapota imene timamva zinthu zosiyana-siyana kuoneraponso zinthu zosiyana. Lero tili pano pa Bingu Stadium pamene iyayi manoma nyerere za manoma zikukumana ndi mauletu kumeneko. Kodi lero ziyenda bwanji? Kodi manoma atibweresera zotani nanga maule atibweresera zotani? Zonsezo zili pano pa Bingu Stadium. Sayiwale kuti last season iyayi Bulesi inaona zowawa koma nanga season inoyo iyayi chani pamene awo atani akuti timu ibwere komanso Wanderers akupita kumeneku kwa timu kupya timu ibwere. Kodi nanga masapota azilandira bwanji? Nyerere zamanoma kunauti zinthu ziyenda bwanji lero pano pa Bingu Stadium. Mpira usanayambe pang'ono pokha bwanji tipite panja tingoona kodi matimuwa analowa bwanji kuzafika pamenepo. Tikateno straight to kick off. Abalanzanga George Brian Bipa program imeneyi ya Sapota. Muja kuti nyerere zamanoma ndi maule ndithu alitu pamene pakodi lero zitiekera zotani. Ngeti likulotu iyayi ku blue side imene ndi blue side ya nyerere zamanoma. Kodi lero nyerere zamanoma zitibweresera zotani? Anthu akuti bwanji za tsiku la lero mbaliyo ndi red corner ndimene kulitu akamunatu amene watu anyasa big place akuti iyayi last season mwatimenya kwambiri koma iyayi season ino iyayi tiona kuti tipange bwanji ndithu ziteka kumeneko muli mbali maule kumeneko tiwina zigoli zikati inu 3-1 anyerere atangoti agotinyapo zoyambira zigoli ziwiri zoyambirira. Bulesi ndi kumadzule. Bulesi singathe kuwina 3-1. Iya ningonena kuti chani Wanderers yanya ziwiri. Bulesi singawine 3-1. Bulesi singawine 3-1. Wangati moto kwa anyamata Bulesi iyayi kumbali mene itu ya nyerere ndi pamene ujani Bulesi pang'ono pokha change right ground iyayi kuona tu iyayi maule kubwera moto nditu first few seconds maule kubwera moto kuwanga bwanji kukanga ndi mabisala atu apa ziyenda bwanji kulwaga nkhope mukubisa kuti anthu sakuoneni kaya chakuti bwanji kulwaga maliro mwameta kale mpembe masana chitike munena zona game yayo yenda bwanji 2-1 kachifolo chiluzanso ndithu akuti anagwa ayiayi kuluzanso kachifolo ina warakharu kwachinyazakanaeni kungoti chinyakararu pasogozana basanarenganya Bulesi mene sanali bwinoyo inatenga zikho ziwiri. Inu simulabe kuti atenga ligi inatenga ligi ngoma ife inatenga zikho ziwiri ndimene sanali bwinoyo komanso iwe ndikuzo. Yes Kodi ukapita ku office kwawo mu office mwa mujamuli zikho zingati kuchokera 19
stay same thing. Polisi kwa zinga? Zambiri kwa mbili nditu. Mwanda ziko? Yes. Oh. Eh. Kunama. Ndiana wa. Tiaiwe. Tia manoma. Kunama. Captain Fantastic. Maule nditu yai kunena kwa mino maule Jina lake matichana mimi. Jina ndio steward. Mighty Wanderers steward. Inyo ndi steward? Yes. Utatu chana kati steward. Ndani za kudio pasakale mapogoso, Sapota sabage mapogoso. The spelling steward hiyo ndi jani? Spelling steward oyanganira pachijewa. Spelling pachizungu ndi jani? Steward pachijewa oyanganira. Spelling yake ndi jani? O Oya Y O N G point na point tiambire sachi madibanji oyanganira ndi jani? Y N G point N pali point jani? koma pakati Okay, kamene katandika point kapena kakoma. Kamene katandika point wa. Mungu konsende nuwe fasulu kamene katandika. Pamene papa dzina la oyanganira. O Y N G O no O I N I spelling ya steward mene. Ya munifusa oyanganira. Ndebali bachijewa abantu yakwa mchijewa. Ndebali kadonto. Kaka mpara bakari hapo. Kuli oyanganira? Y N G Eba kamba kampara ramon. So spelling ya steward ndi jani? Steward. Ndio oyanganira. Oyanganira chijewa chake oyanganira. Chijewa chake chake. Dimene yo ndi jani? Mapala ndi mati majana. Mapala. Ana ni magrasi ya maso. Magrasi? Pachizungu lens ya maso. Lens is eyes. Lens eyes. Yeah. Lens. Pachichewa magrasi. Pachizungu lens jani? Eyes. Siana manoma amene onditi tieni tipite kumene kumene tapa kuti aikaja kademo yai maminitsi oyambirira 13 minutes manyerere kupeza penalty kodi penalty ameneyi iyenda bwanji kodi maule aenda bwanji nditi kodi iweyo avala ayezilenzi pascoreboard pakuonesa 0-0 nditi pa 13 minutes 37 seconds kodi nanga pamenepa zinthu ziyenda bwanji winaso ndi player ali pamenepa kakati mwa gemu akupemphera ndithu kuti ambuye titsogoleni kuti penalty imeneyi iyende abalanzanga maso pa penalty.
Au madami. Zosa enda. Tiami. Sifuna kuambia penalty. Kodi awo ni my chef kapena chani? Na chief. Inuyo? Sifuna tapiga mimi. Ndio tapiga ifeyo. Inuyo ni my chef? Akutiwa. Lilongwe. Machefu amu Lilongwe sifuna tipige police. Spelling chef yo ndi chani? C H E F. Acha bolocha. Sicho chokula. Ziteka kunena kuti ziteka nditi koma iye patapano tinakakhala tikuvina koma zikoni kuti ayi zithu sitivina ndithu penalty iyalepereka ndithu wati manji ziyenda koma munenezo ziyenda Sabino Matara. Sabino. Game nguye na banji. Game ili boboto kwambi. Muli mbali. Ni mbali ya Bullets kumeneko. Jaino ze maule. Mayanga mene. Kuva wano benno. Mabela mapale umeo. Ina tu amene adi Bullets inamba sintabo. Ndio mwemwe. Sabino ndiye kingwembira huko dai. Sisani? Sisi. Ngati Bullets sisi ta spelling ya Bullets ndi chani? Msatusokoneze kuonea mpira. Kadi tumacheza bino. Kumana kuno masabara jani? Nikapita Bunja. Kunja je Manu Arsenal. Manu. They spend near Manchester ni jani? Spelling ya Manchester. M-N Dubanza shule. MNU. MNU. Yes. Ana puli nditu ya maiko nzekera banji game Ikozekera bo munena zona mukono lizienda banji tiwile ndife Wanderers munena zona ndima nawo apa kodi kula mai watu achena ndikamera saka warara Ala waona amfuna siri bila. Akulaka Usaka na sababu. Adiani. Koyamba tampa. Kajiwiri lero tu kachifolo zienda banje. Lero Wanderers. Kulusa kachifolo zienda banje. Wanderers imatimenya kwa Tanzania 7. Yeye takajana namba 7 tataka Yambira baba tuwerengeza kwa zina mpaka na kusogoro. Wanderers izatimenya sondi 2032. Izadani? Kuti Wanderers izatimenya sondi 2032. Ndio utipata kazaka 7 zake. Wanderers imatenga ligi paka Tanzania 7. Wanderers imamenya place paka Tanzania 7. Mwatibaji? Ligi lisingorenga fada. Ligi Mori baloma Palestina ligi ndendi yatu. Mori fesini ngasiye Ababa ndori season inoendi yatu pala ni nani? Team Alisa. Inendira sihambo nimejogea kwa kauma. Dunena bamonenesa. Ligi ama Palestina. anaza kaneni amamenya ndi ana ma players aka 45. Anaza ka 12 amamenya ndi ma players aka 50. Mukona. Kwa mukona na amena kuchite. Taona alimena tokombera. Chigoli cho. Chigoli
prediction yenu ndi bwanji? Game 1-0. Kumeneko? Prediction? No prediction. Timu inazingati? Game. That was it. Nachokoza. kunyerereza manoma kutsogola ndi chigoli chimodzi kodi nanga maule akuti ndumulanji kodi kumeneko kuti ndumulanji tiye ndimve tiye ndione kuti nyeri banji mukupita nthawi sinakwane banji ulendo chabwino iya tiye iya kuona nditude kuli panali kuvina panali kutani koma kuli kulanga banji akulanga kulini banji kulanga chimene kulini ziteka ziteka osadanda ziteka kulanga ziteka suli muli bali yola kwika uyo wasogera ziteka maule awina 4-0 tudi akamuna tu amene wanditu yayi koma chisoni kumaule anabwera kuimba ipa koma chisoni kumaule ndi zinthu sizikuyenda nditu zinthu yayi kuchatanenera nkhope zokugwa nkhope za chisoni kuti zinthu sizikuyenda ena nkumana kuti bulesi ita kuwina tu 4-0 singateke bulesi kuwina game imene zoteka bulesi ndikumajani kumatuleni ikoza kuwina zingati 4-0 bulesi ikoza kuwina 4-0 kunena tu kwanti koma patali pano kuona pa scoreboard iya scoreboard kutiuza ati 1-0 koma akuti
Bulesi ikoza kuwina 4-0 titu. Madibachi lefu wakwera kuma Bulesi ndijani kuma Zulo yetu lefu wakwera kuma Bulesi ndijani Madibachi kuona mweyo kubakashoka yeye verifika follow usi 4-0 Njibo kumane yote maule kudanda ula kulila maule kudanda ula kulila iya maule kudanda ula lefu kuri bempira kwao mbukutandu za jani kulanga sasa waimbira leko kulibe jani kuri bempira inu mulini mipira ingatu kwani umozi kuchokera kwao kuri bempira so kwao angobuteza kabuteka kanukudeka angoburo yojijo mwani manyi kulanga lefu kumena kuchokera kwao kuri bempira angomutenga jijo pachizungu chake kwao kucha kuli bempira kwao Pachizungu. sasa niso pachizungu kwao kuli bempira uyu mamuna ni makula ndifesese koma simuona lisititela maa nthawi kupita nthawi ikupita komabe kulanga sititela maa panopo mwayimba sowina sobera sititela maa panopo chemwali maule kudanda ula Nyerere kuhuka Nyerere zitu kulanga zienda kumane nati maule kudanda ulira yes kulanga tinanena kuti iye umusabura timu yanje tinanena kuti umusabura timu yanje kemu tinanena iye umusabura timu yanje Sapota wankulu umusabura timu yanje Sapota wankulu umusabura timu yanje Sapota wankulu basibira wapera uyanka tu hayi wapera uyanka umusabura timu yanje Magularu lefu umusabura timu yanje umusabura timu yanje jijo ndiba sibirani birani basi birani jijo wapera uyanka birani amene mfuna mazira bene umusabura timu yanje Magula lefu ati tumusabura timu yanje Madibachi oli kwankulaga iya jijo maula ni mazuru tuzira siteka iya nthawi tukumasendera iya itulefu iya kumagogera mpweya hoti aimbe wisiro kerere lomaliza nditu zinthu sizikuyenda nditu mene tikuonera pamene panditu Nyerere koma lero zativuta nditu zativuta kunena kwake kuti zativuta kulanga zatani tuziro zoteka kulanga kumeneko mayanga tuziro zoteka kunena kwa mathala amenewo kuti tuziro yadani kula sikuluza 1-0 koma kuti iwina tuziro kunena kwa ndani tuziro itani tuziro zoteka kadi yake tu imene kuti ya zinthu zikuchitika nditu kuno tu ya iyayi amene kuti maule nditu ya kuona kuti zinthu madzi achita katondo tu pano tu pa stadium imene tikuonera pamene pa kuti zinthu sizikuyenda nditu kuti zinthu sizikuyenda tu pamenepa madzi
achikashena pakuyotu lechi tipidasika kumbali yanyerere tikakumeneko komene tikamna pamenepo pangokhala kuti madzi achita katoto cheni na kumeneko tikaone kuti mbali nayo zinthu kuenda manoma sangalatu ndi mpiratu umene zikuone kuti zinthu zonse zili bwino ndithu bwede dazi zake ali pamene patitu kuonetsetsa kuti kodi zinthu ziyenda manji ndi zimene zikuchitikatu kunotu kupingu stadium ndithu manoma iye ayikuzogola kunena kuti mwati asamwaso zimene zikuchitikatu pamene patitu kaka ground imenezotu zikuchitikira kusiyana pambalino blue corner ndi red corner ndikumeneku kuli chisangalalo pamene tikapita ku red corner tiona kuti ngakhale alipo ambiri koma ovina ndang'ono ndithu madzi achita katoto pamene nthawi ikusenderabe kutitu ite titu manoma iyayi champion shield iyayi manoma kangati ayitenga pang'ono poka tiyendiloweso ground
Malwanga. Sakasaka lintika. Chirintika kugweranso. Kachipolo. Kugwera. Tinagwera kwa liti. Tayamba pamene tinalekezera. Tinagwera katatu last season. Pano kachinga. Kachipolo. Ndikuti tikupitiriza. Ndatokoza. Takusakasaka. Ine ndili pano. Tikupitiriza iwe. Pano ndimakhala makona mavya mikona. Chipepeso mundipepesa kuti tawina. Ufuna chipepesa? Ine simphawi. Nina mwana apinga njira. Ina apinga njira. Apinga njira nani dalitsefe ndana ekaya. Ayekaya. Yekaya. Kupereka tu. Yekaya iwe. Aba mkatunda bwana iwe. Fendrama nkutaba kutaya. Kutaba kutaya nditu. Ndrama nkutaba kutaya. Ina jipase huyo wa kamera. Mkaire ndimbale wako. Ndimbale wako. Ndakumva Esther, ndakumva ndi. Iya kusangala mene motu dimene tu. Iya kupera achicho. Iya kupeza. Abadala libano blanji ndilo wetu. Mugao limene la the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly. Kuchitika tu bado. Abadala zanga. Ameneyo tu anali Esther ana uvuta kulela mmodzi. Kodi nanga chiko chimenechi. Kodi chimenechi chiko chabwino tingonena mbe kuti chiko chimene anatenga Manoma ndi chimenechi akuchinyamula kusangalala kuti ayi zinthu zaenda bwino. Kodi nanga chinthu chimenechi chinabwera motani. Kodi mudziwanso panali mavuto pamenepa chinalitu wede nanga kameneka ndikachani. Kali pamenepa ndikachani mukadziwa abale anzanga bwanji tingobwerera pambuyo kuti tione kodi chikho chimenechi ndi chotani. Fika kumeneko mwina ena simunaone bwanji tipite ku reverse shot tikatengere kumbuyo. Kodi kumbuyo kumeneko wa kamera wa AI wa Sapota anaenda bwanji anakatola bwanji nde AI tentone kumeneko unali kuvina ndipo kameneka kanagwa pansi ndi pamene kana katengedwa to pamene for the good, the bad and the ugly. Sezo wapota mene ya kakale zinachitika chonchi koma Manoma sana ive anati ife mwa watu tipitiriza ndithu ndekudali iya kuvina koma pachilungamo chenecheni nkuti katundu uyu anali atasokonekera. Iya abala sanka chimenecho ndimene koma chitachoka chimenecho iya kunalibe kunyamula popanda iya to ngini inali ikutsogolo wina kumanende iya we're going to fix it, we are going to fix it. Tentone kuti ngini kameneka kanayikiridwa bwanji ndipo zinaenda bwanji kunali kukagwirira ukamanga bandage kana babu kama mafunika uyo to wakagwira to pambali pa ukabisa sauti kodi guy takagwire kameneka kagwire kasatisokoneze ndikameneko to wina soko katenga kanthu kake tu ndikameneka ndithu ndikunali kunyamula katundu uyu opanda kangini kapatsogolo ngini ye wina wakatenga ali yako ndikaike nthumba ndikaonese wina nkumachingaso nditati kangini yake tu ndimene kunena kwa Manoma yetu menemo ndimene ziliruti yae ngini yasowa pa ngini yasowa chicho onani ngini yasowa kodi ndisanje abuletsi ya ngini yasowa kapena ndameya akhale ablanta kapena alilongwe kani yake tu ndimene nginiyo achicho ndimene yasowa pamenepa. Abale anzanga programu ya Sapota kuonapo kutokosola komanso tu kuonesa zina Manoma ni Manoma. We've been fighting again. It's our time. We've just started on a good note and we're going to hit everywhere. Fighting!
zaka zino kusapota maule ndi kulimba mtima chimodzimodzi kusapota aseno ndithu akuti nthawi ya mango koma chaka chino mango tu abwera mosiyana ndithu ndiye iyayi akuti wairira mbambo tu ameneyo kuyirira tu game tu imeneyi ndithu lapatya kuzikomokesa pansi pa ambulance kuti mwina chisoni chikuchite ena nkumati wairira komadi mkulu ameneyi ndi wairira ndithu ana alikakasi kusowa chogwira kuti madala tikunyamulani bwanji tipanganani bwanji iyayi nyerere za manoma zimenezo kumvetsa kuwawa maule wairira madala mukuti bwanji kodi zimenezi mukuti bwanji bad and the ugly kupitirira kumalizisa kodi ameyawo anaona zotani abelazanga bwanji mundilole palibe kunyoza munthu palibe kuchani koma kutenga reality zimene zachitika pano bwanji ndikupasireni kuti ameya aona zotani ameya alandira zotani tu pano to pa Bingu Stadium pamene Nyerere zakanthanso anyasa big place ndipo ndinasatira ameya amenewa ndikupita kukafusa koma poyambirira ndimene taoni amene achosedwera pamene paja ndikupita amenepo kodi ameya mukuti bwanji nanga Yesu mukuti bwanji the good the bad and the ugly koma tisanatero bwanji tikutiko kuzani kuti mene trophy mene imabwera pamenepa panali tu wanganye zinthu wina kuloweraku mene tikuonera nchipiki chamu kuti wina kuloweraku winanso nkumanena I have TV to manage abalanzanga the good the bad and the ugly bakono boka tentigona nasaganye ali pamenepa Secretary to the government, Dr. Justin Saidi, and Minister of Sports, Alfred Kangata. Pali wina wakakwera nawo pamwamba ena kuntsisaso kuti iye amene atsika kuti amene ndani anakokedwa apa komanso iye wakafikabe pamwamba ayeso ali pamenepo kufuna kuntsisa kuti amwene inu ndinu ndani tsikani pamenepa ndinu ndani kulwanga ngatifotokozereni bwinobwino inu ndinu ndani makwera pamenepa iyayi tikumene kuti wina kapenaso kufuna kuti tikamvetsese kuti kodi ameneyo Ayes, zuri banje. Ukulu anakakwera pamwamba hapa mkutsise banje. Aya ndiye ameya mukwansise chifukwa cha name. Ameya ndiye ndafanya uniform. Wanafunika kuti uniform. Ameya. Ndiye zonse in order. Yes, timane megeza. Ameya akutsisa ndi chifukwa chani? No, amaziwa kuno ku Lilongwe. Zori ndi meya. Kwambiri sama konda umati. No size outside amaziwa. Uri sama funo lemegeza meya. Inoona kakhala jomo kwezali pamwamba. Koma chifukwa ndi meya ku Lilongwe. NBS, this is the port of NBS. Yes. Ameya akutsisa ndi chifukwa chani? No, amaziwa kuno ku Lilongwe. Zori ndi meya. Kwambiri sama konda umati. No size outside amaziwa. Inoona kakhala jomo kwezali pamwamba. Koma chifukwa ndi meya ku Lilongwe. NBS, this is the port of NBS. Inoona kakhala jomo kwezali pamwamba. Koma chifukwa ndi meya ku Lilongwe. Inoona kakhala jomo kwezali pamwamba. Koma chifukwa ndi meya ku Lilongwe. kwake akuti anakakhala jomo zimenezi sizinakatheka koma ndizoona kuti anakakhala jomo zimenezi sizinakatheka abalanzanga bwanji ndikutengeni ngoni iyayitu pamene kunali Castle Cup Finals pamene Bullets imamenyaso tupompa to pa ground pamene kodi jomo ndi amenewa anthu apa amenepa ma stewards zinaenda bwanji kodi jomo anakwanisa kupita pameneko amene tikumuona pamenepa ndiye jomo ndithu anali pamenepa ndithu kufuna kupita nawo kumeneko anayimisedwa pamenepo komanso anthu ena iyayitu ndi amene pang'ono pokha tingomona jomo anthu ena anafuna kupopa
pa Jomo iyayi olemekezeka meya apite nawo pang'ono pokha tiye timve pamenepa. Aiwa lot men mukwankula bino. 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 Yes, anati iyayi ampope ndi iyayi Jomo ayiyayi anapitadi kumapita amenepo koma tili muchithunzi menemo wina akuoneka pamenepo ndi amene akunena kuti iyayi ameneyo asapite nawo ndithu amene tikuona pamenepo akunena kuti iyayi ameneyo asapite nawo ndipo Jomo iyayi to kodi anakakwera ndi pamenepo ndithu pang'ono pokha zabwino Bobo. Muligana jijo. mwaona manje bulesi Bulesi ndio mwe. Naziwa kale chifake tinanyamuka planta. Ndikubwera kuno. Chifake naziwa zoti chikwe chichi chikupita planta. Chifake panopo zabwino zonse zili ku planta. zonse zili bwino Zabwino zonse. matimu abwino zili ku planta. meya wabwino Planta. Okaika. Zonse zabwino. Chambirira president wa ziko planta. kodi ameya musa nakhala meya maneno kuti ine ndimafuna akazi anu kodi pano zili bwanji Ninangu auza bwana ako kuti akusamuse ku planta zaka kulimo. Kulo samona naonane ndi akazi anu. iya natokoza mambiri kuona sokutinzinda mafika amenetu ndi Jomo kufotokozapo kuti iyayi ajijo iyayi ndinapempha bwana anu kuti akusamuseni mubwere ku Lilongwe cholinga choti inu ndi akazi anga musamaonane pafupi amenewo ameya a city of Atlanta. Iyayi tatokoza kwambiri kuona sokuti mzinda mwafika mzinda wosamalika kwambiri umene wa Lilongwe Ndiyo. Sanibale makama. kama abale zanga mwanji tibize kugeza nji ameya amenewo ndi ameya mukwasisa chifukwa cha nani ameya akufisa ni chifukwa chani amaziwa kuno ku Lilongwe zori ni meya kwambiri sama kwenda Ulisama kunolemekeza inoona kakhala Jomo kwezali pamwana koma chifukwa yoti meya ku Lilongwe NBS this is the product of NBS. Yes. Even the bagate andiwesa kuni salami saloli and kumene nakakhala ndikudali so NBS ilifuna ife and ndini makansala as well says with the NBS they are not okay with it so I will do with the NBS no ifo iwo ngati ine muno wake Lilongwe anena kumanga zoda kukwela kuno zitu zulitika mnomo mu Lilongwe nena kulicho sama state akulicho sama state I don't know so NBS I know mene NBS mara ima pangira and this is not the first time is this the vote la NBS kapena afam msindu kuzio kwa maana ndio kuzio zoda NBS anduza zoda kwanza isibene sisi kandi vote la afam kandi vote la ndani koma ameya zone ni bageti kuri ndilowe ina maana wazali ndira ndura kuno yes kwa maana sana bango organize kitu kwa sababu zanga anduna sana belo kwa banda leo na unatukwendera komwe kukuka okani kutamangisa mwini nzinda ndineyo mune wagenzi kumano anitamangisa andipanga ichi so I know kuti because oitenga bwanyi nkani and zimene mukuena kudusa nkani ndipi ifanga anitamangisa ine olandu nawo sajirodapo akutamisani bwanyi nali kadi mwandifusa kufwa yanu wajedo andawuzonena kuti bageti sinalowa andibweza bageti koyamba ngeda julisa andibweza olokuti zafika ukoko andibweza so ngati muno wagenzi ndiona kuti mpaka this is not the first time NBS mundi magazi mwajiro kufusa kuti zakuti bwanji zakuti maya abasule ine ndikila bali mwini wakanzinda uno mwini wakanzinda koma mwini wanzinda kukankidwa josedwa ivi ni magamira aona ine ndi mwini wakanzinda walilo famu ikomangisa mpira muzinda wa Lilongwe sabunguza wadi fintango nena zoti okay stadium sili bwino itseke kaya wadi makasa langa abwira okay makasa langa ineyo amzinda uno wa Lilongwe monga inyonga ta me anzinda wa Lilongwe akukankhani kangapi mupangapo chani pamene tiona mene tupangire okay sikotokanga kuti munawake ndikwapanga penga mwina ali malamu wawo ndi anakabwera kundiuza ngati munawanzi pali
anoza kuti sinavale ngati iwo ngati amaona zoti ine sinavale ngati imene akuyenera kuvalira. Why osandiuza ine ngati mulo wake wanzi wali ndikuone osafunikira iya imwe akutiseko ndikuone osafunikira ayesu monga mmodzi wakumene kukufamu amene atuanenda tuanzi ndwalirope kupangisula manyazi pamene pa bwanji maona kuti aminista amwera iwowa abwera china chili chonse timakonza kuti ziyende bwino iwowa amene abwerere sinadzora napera njira yayo ndifanake pageri paja anatani anabweza koma munthu wamkunga olemekezeka timamulemekeza ndipo mpira sufuna olemekeza ngakhala meyawo ngakhale makhasa awina aliyese chifukwa iyi ndi business ndiyeno chimene chidakachitika komwe akuchokera anakadziwa kutiuza kuti ameya akutani akubwera tikadaona pamene ndi ayiki kaya pali pafupi ndi nduna kaya pafupi ndi kufamu sikuti zikanasogolera panafunika akhale kufamu komano tisaiwale kuti ine ndi ameya chikho chimenechi tachimveratu ufungo sitinathe kupita kutsogolo koma tinaletu kumbuyo mmenetu mukunena ndi paneyo nangoti koma ameya pang'ono bokha bwanji tingotengana inu ndine tipite kumeneko tikaonere zoti apa takambirana kuti anthu ayina kukambirana bwanji tingopita kumeneko koma ameya anena kuti ayi ine zimenezo ndikuopa kuti ndikakankhidwa pang'ono bokha chiyentambeso ameya panafunika akhale kufamu komano chimene chimachitika ndi mfumu kumukudzana inu rumubi whether I like it or not I will not go ine ndikupititsa iya meya tuwanzina walilonge kunena kuti iya sajita ayesa unati apita kumayiwa unati iya ine awaninyamula ndipo ine awaninyamula mwamboti kuchitika tu umeneyo wachiko koma ameya apa pala panavala hudu yawo akayima patali kunena kuti ayi ine ndakankhidwa ndithu mwina mukhoza kunena kuti kodi zikuchitika koma zimenezo kutsogoloko ndikumene kukupangika mwambo umene koma ameya iye ayitu atayidwa kutalitali ndithu kukankhidwa kuchosedwa tu pa mwambo umenewo ndithu program yake ndimene ya Sapota iye ayikuchezapo kupinapo ndi anthu osiyanasiyana ndithu koma abale anga musanditengere ine ngati mto ngati nyama ya ndithu abale anzanga tiye tipitirize kucheza ndame timafika jidani inu yana ina nikala inu ya fumu kutsala amena amena upanga zidungu mabona pamene ndenu iya ndiba medu fulani because which is possible amena amena upanga zidungu inu poyamba baje mrareni please siku kusuma badani ngeve fulani yamegeze pamene bobo na ababu mtu huyu ana mambo hapa mtu asa mroka yeye ndio anani akazanda asa bagera ndipeza ngapi bagera ndipeza ngapi ino ndindani kulanga mina kukofuna kudziwani mina ndiye ndi ameya amodzi ndi ameya chabwino pageti panavuta manji zinthu zili zibunza mabodyguard baje pageti panavuta fonori pabodyguard papa mabodyguard baje pageti panavuta fonori pabodyguard papa asenge ndavuta pageti meya wanzinda walilongwe kumakhala mwambo kuchitika iwo kukhala kutalitali chonchi zabwino zimenezi kodi makatsisa tu apopo ndinuyo tinemufuna mkonse basi mwakwiya kwa ameya zona ine papanacha iye pamene pokatiukanaa
imene itu ndi program ya Sapota ndipo iyayi tinali tu gawo limene la the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly. Koma iyayi tsiku la lero kuona kuti iyayi amene watu amene wa anyerere kuwinaso kutenga kachifolo kutenga chiko chimene chititu munatitu ndine Sapota mkulu George Brian koma tisana malisi dzina lachani George Brian Matibanji George Brian P. Inu Masapota dimani kwa Wonders. Inu kumeneko Wonders. Inu Ndi wa Silver nango bwere kusamulira mpira. Nali tembali. You know Madiba Sapota jani Wonders. Sapota jani Wonders. Spelling wonders in jani WENDER. Sapota program yake ndimene ya Sapota titu iya kwangula tu kwa manyama Sapota kulaka spelling wonders WENDAIE achicho kupesa sawa na size sawa na jona abana nzanga manoma iya achicho ya Sapota mtatane nena kuma ya titokoze amene wa NPS yai amene anakonza tu charity chimenechi chiko chimenechi abalanzanga munati ndine George Brian Pipa program imene ya Sapota.